Pose pas de questions. Waaw, waaw, waaw. Bon, chers Guinéens, chers compatriotes, ɗandirɗon non, ça fait longtemps mi alaa waɗugol vidéo ji e 20 heures pour vous donner de vraies informations dans notre pays. Haray ko atti kon taw lan weltani fop, big up fop o vidéo ɗo, o wata jotugol parce que j'ai beaucoup de rendez-vous. C'est une vidéo qui va dérouler juste 20 minutes. Kono ko andingol on taw, onon Guinéen ɓe wonɓe ɓen ka diaspora fop. Men haalanno, mo resansaaki o wana Guinéenjo. Donc, sikkuɗon ko sama kala. Hande kadi o fena fewna lanni ka leydi men ɗo. En haalani yimɓe ɓe yo ɓe yaw ɓe resanso. Ɓe yaw ɓe resanso. Woni Europe, woni Amérique, woni Afrique. On haalanama yo yaw ƴetton carte je mon ɗen resanso ɗon. Onon kadi wonɓe basaade ɗo e fii leñol pullo. Yaltinee ɗum e hundukooji mon. Duuɓi, duuɓi ɗon jokki ɗum, ɗum alaa nafa. Onon kala laamiiɗo on haɓida e on tigi. Kala laamiiɗo ɗon mari ella ko itton. Kono waan ɗon ni. Tant que on sanzari ngu jikku mon ɗo, on innata alhamdulillahi rabbil alamin. Menen, men sanzi ay men faami. Ko men faami kon jaɓe faamugol ɗum. Toso ko yiidata e lanɗo. Si tawi ka toso kun, tawi ka fuufala fuujo, lanɗo waataama jogaade e juuɗe mum. Kadi ko duwa ɗon anndugol Général Mamadi Doumbouya utilisata goɗɗo contre goɗɗo. Ko kala annduɗo vision mum on Général Mamadi Doumbouya no anndi ko Lagine yiɗuɗaa. Donc ko ɗum duwa ɗon faamineede. Mi haalana on kadi kiikalaajo laamotaako ndi leydi Lagine ɗo, c'est fini. Hay non si ko baaben an, hay si ko baaben ma, hay si ko baaben goɗɗo goo, ɗum c'est clair. Si mi inni Général Mamadi Doumbouya ko baaben an, il est le père de la nation. Parce que no woodi yimɓe, ko buyɓe woni fuufala fuuɓe, tellement que ko tawata hakkille ɗen jooɗaaki. Général Mamadi Doumbouya est le père de la nation. Woni hay neene ma, woni hay ben ma, ko baaben, c'est-à-dire Mamadi Doumbouya ko baaben maɓɓe. Na min windi ɗum, c'est-à-dire ça c'est à respecter. Président Mamadi Doumbouya est le père de la nation. Na fenaande non. Ɗum ko huunde laaɓande ma clair. Donc kala mi la mari droit innugol Doumbouya ko baaben an. An kay ɗa mari droit wi'ugol Doumbouya ko baaben ma, parce que ko kanko woni père de la nation. Donc si goɗɗo inni Doumbouya ko baaben mum, moi je vois pas quelqu'un sortir là-bas faire la démagogie. Mi haalna on kadi. Mi wi'i on sortee naafiqiyaagal e nder mon. Ay koy naafiqi oy, ɓin on wata ukkaade hakkunde e Général Mamadi Doumbouya, parce que na onon hollindiri men. Na onon ƴettani lan garantie yo mi artu Lagine. Mi haalani on, c'est-à-dire, min mi suƴƴitay ayɓe am ɓe. Les aigris là, je vais vous faire boire l'eau chaude. Ndiyan wulɗan mi sokkata e mon vrai vrai. Ndiyan wulɗan, parce que ñande kala ñande fini weeti on yiyay ko mettata on si tawi on yiɗa président Mamadi Doumbouya. Parce que aduna on tagaaka fii des hypocrites. O aduna mo suti ɗon ɗo, o tagiraaka fii yimɓe bonɓe. Ay tun o wi onon ko bonki meƴƴi e mon. O wi ko ngañaneendi meƴƴi e mon. Ndaare tun. Hannde Lagine fof no yaarde yeeso, fof no weltani Général Mamadi Doumbouya. Onon jooɗee ɗon. Sikkon haray ko Général Mamadi Doumbouya on ɗon waɗugol. Général Mamadi Doumbouya, menen men wallay mo Lagine yaara yeeso. Parce que mi yiyay woɓɓe ɓe faamina, haray ko kamɓe woni fii Gine. Menen na men Gineyen ɓe. Menen Général Mamadi Doumbouya haana men yiɗude, o haɗa men ɓannugol. Menen ko men fattu e leydi Lagine ni, est-ce que onon hakkille mon no jooɗi? No, si ko Paykun Saare en duwa ka ɓanneede. Min Ceerno mo nenen bo ɓuraala an fus. Hein? Min hay gooto e mon ɓuraala. Fus, rien absolument. Min si no saati haray ko min ɓuri on. Laabi 100. Min on ɓuraala an fuy de. Parce que si tawno ɗon ɓurno lan goɗɗum, haray no hannde hiɗon ɗo. Ko fewndo onon laamiiɗo waray ɗon mari problème ko wolon. Nana gokko no inna ɗo. Hiɗa woni mon e leñol ma. Na affaire leñol woni ɗo de. Ɗo ko affaire CNRD woni ɗo. CNRD Fulɓe no ton, Soso no ton, Maninka no ton, Forestier no ton, alaa mo alaa ton. He, si tawi ka nakku, ittu ɗum e programme ma. Kono goɗɗo wata wonirde contre leñol. Menen ko menen suɓi wongol Fulɓe. Ka ko menen suɓi wonugol Fulɓe jeyaaɓe Lagine. Menen kam en yehi wo ko ɗum men hollata. Seede ko mi Pullo. Ka mi yiide président Mamadi Doumbouya na puutooru mi hippi. Ndu puutooru na ndu mi hippi. Awa min on wata fenude yeeso an. Furkanne, min ɓe ɓuri on. Ɗi fopp majji miɗo ɓuri on. Parce que onon d'ailleurs ka fempiɗon ton on susta artude hay Lagine ɗo. Hannde meɗen jeejande on fii no artiron. Hewtiton ɗo, wonon ka mon. Parce que ɗon anndi ay Sénégal ɗo ko en bakiiɓe, Guinée Bissau ko en bakiiɓe, Sierra Leone ko en bakiiɓe, Libéria ko en bakiiɓe. Ko njelo mo woni wullude ɗo e ambassade ji? Yi ɓe alaa men jonnude passeport, ɓe alaa men jonnude carte consulaire. On suusataa yiide Pullo Fuuta e takko laamu. Min non, so on ukkike lan, mi sortay ɗum e mon. On suusataa yiide Pullo Fuuta no ɓattondiri e laamu. Ɗo yo yiw ɗum, haray waywa feetuɓe. Menen si tawi ɗon añi laamu, menen meɗen yiɗi laamu de. Ah, ɗum yo welu mo mettata. Si tawi ko ɗum yinkoy moni, menen men ɓattoto Général Mamadi Doumbouya, ko mi haali kon kay no laaɓi. O laamoto ɗo, himo ɗo haa 2040. Ɗum naa mono mana non. Kena menen meɗen waawi accitude Général Mamadi Doumbouya kiikalaajo laamoo men. Hein? Ɗum lanni, menen Paul Biyaajo laamotaako Lagine ɗo. Hein? Paul Biyaajo Lagine ɗo hara men maayi menen. Menen ñande kala Général Mamadi Doumbouya wi Paul Biyaajo laamoto ɗo, o yi'ay ko feƴƴata kon. Menen ɗum naa haala yimɓe jooɗiiɓe étranger. Paul Biyaajo laamo Lagine ɗo. Onon ɗon kirɗi. Menen naa men Kameruneeɓe de. Menen men feeta Allah wata men addande lanɗo moƴƴuɗo. Lanɗo kelɗuɗo. Lanɗo miijitee ɗi mi wowli ɗin Général Mamadi Doumbouya fap. O tawa, oui, c'est pardonnable, c'est raisonnable, je suis guinéen, je suis son frère, je suis son fils. An si ɗum ɗo yonaali ma, haray ka huɗaaɗo. Ay si ko yiɗa ko ɗum Général Mamadi Doumbouya no pooɗi lan ɓanni ka ɓernde mum. Si ɗum ɗo yonaali ma, haray ka huɗaaɗo. A mi anndina on Général Mamadi Doumbouya wanaa Alpha Condé de. Kanko o alanaa gooto ɓernde bonde. O alanaa gooto kadi ko wiyetee ko, mi nanay ɗo yinkoy no inna, laamu ngun no yoɓi on. Hombo laamu yoɓata? Fii honɗum? Onon ko honɗum fempini on ton, ay mbuuɗi no yoɓeede Lagine ɗo, ay arton? Pourquoi vous revenez pas? Terte, ñeñere, mi tewi. Kala ko mi waɗi ɗo, mi tewi parce que je suis guinéen, j'ai mes droits et j'ai mes devoirs. On wata jooɗaade France ma Amérique, yon ɗon défendude Guinéen. Ko fenaande. Si tawi ɗon anndi combat mon on ko goonga, ɗon anndi ko réel, aree ka leydi ga. Revenez ici. C'est la Guinée, ko Guinée kafi en. Ta gooto jooɗo ɗo e basorgol leñol. Min ko Fuuta Jalon woni ko mi juuli donkin. Mawɓe Fuuta ɓen no weltii. E hiɓe yiɗi, hiɓe hoolori lan. O yi ko feƴƴi kon e min e Julde Ba, ko feƴƴi kon Yale. O yi mo ko baawe no waɗɗon konnguɗi labaaɗi. Ay min hewti Kankan, tawi kadi Fuuta no représenta. Ay ɗon anndi Paykun Saare ƴettata konngol hara na konngol newingol. Terte o naafiqiyaagal mum. Na leñol won ɗon piirande de, ko hoore mum. On ara piirande Fulɓe, naafi Fulɓe won ɗon piirugol, e ko fenaande si tawi ko laamu faala ɗon, are Lagine ga. Ga laamu ngun ɗaɓɓetee, ga laamu ngun woni. Ko ga laametee, tertuɗo igol menen leñol amen no séquestra. On fenay. Kala kay non arɗo ɗo holli ko yawre e borredeedi faalawde laamu ngun, mi watte ka place ma. Parce que jama on, je pense que ɓe mari ko wiyetee kon ko kon ko départemental, winde ko commentaire mi faama kon no ɗum wolirte. Si hakkille goɗɗo no oori. No heɗondira ɗen ka saare ɗo. Haray ko anndingol jama on, président Mamadi Doumbouya no e jam. Himo weltani peuple Guinée on, e ko anndingol on kadi, himo yamiri yo men yewtu on yo resanso. Vive président Mamadi Doumbouya, vive Simandou 2040, à bas la manipulation. Men jaɓanta ɗum hay gooto. Personne. Men jaɓanta manipulation mon. Hii, Paykun Saare kan na neɗɗo, na Guinéenjo du'aaɗo yiɗugol e président Mamadi Doumbouya ka ɗon feeti. Président Mamadi Doumbouya wana jet privé wal mon mawɗo. Président Mamadi Doumbouya mo anndi bonki monki. A o banni lan dey, ɗum si tawi ɗum metti goɗɗo. Si tawi ɗum mettiima, an kadi aru o ɓanne. Min mi baara arkise hay gooto. Mi kalaama. Kala mo ɗum metti, ko yiidi lan koye président Mamadi Doumbouya, an kadi aru. Faut venir. Frère ɗo a signala ya naata laakara ɗo ko Lagine wona. Tu vois? Nous, on est en Guinée. On est super, on est déterminé. Et on va accompagner notre président, notre bien-aimé président Mamadi Doumbouya. Ça, c'est hors de question. Na fii yo goɗɗo welto, menen weltiɗo moni ɗon no fotana men. Kala yiɗuɗo président Mamadi Doumbouya o partage o vidéo, like mo. Anndi non ayɓe ɓen en sokkay moneeji e maɓɓe, ay ko kamɓe anndi ko moni. On laamotaako, on laametaake. Ko honɗun e feetere ni? Hii, kono e feetere ni. Hii, on laamotaako, on laametaake. Fii honɗun? Menen sabu mon duuɓi jelu meɗen exil. Duuɓi jelu yinkoy koy wona reconnaissant. Ko annduɗo wo ko haaju mon. Buy wonɗon ko ɓen takon e suso. Ko buy wonɗon fisiru wali. Fisiru wali number one ko onon. Onon e laamu. Kiikalaajo ɗo e laamu. Aduna e laakara. Fenanaali ma. Et on laisse dans les mains de Dieu. Wonee ɗon. Menen kadi meɗen acci ka Allah. Menen ko Allah addani men Général Mamadi Doumbouya, lammini mo, et puis men votana mo ko fulɓe ɓen kadi lamminta mo ɗo. Ça, je vous dis ça, ko fulɓe Fuuta ɓen lamminta Général Mamadi Doumbouya. Ɗum yo welu mo mettata. Awa ɗon anndi menen men loppaaka si tawi goɗɗo no moni. Fii mi wowli hannde, hatta mi wowla janngo. Woɓɓe wiino ɗo, aru Conakry, ah, mi ari miɗo ɗo. Mi haalani on, he, bare wakkaandu. Bare wakkaandu nanngataa jawre. Ɓe wii non, kalison mawba ko sanke sari. Sa nani, ɗum ko haaju ma. Haray men tewi, onon kadi wonee naafigi. Faami, menen na menen saligo e wonon naafigi. Onon ɓe wona naafigi ɓen, men habbi résultat mon on. Meɗen habbi résultat mon on. Onon ko on fidèle na on naafigi. Woɗa an tun ko so laamaaki la Guinée ɗo. Ko ɗum woni fii nde feetereyaagal. Waase, on faaminay tun ɗon boni needi, hara on bona needi. On faaminay tun, on faaminay tun hiɗon waasi needi. Kono on waasa needi few. Haray ko ati kon, fow no weltana président Mamadi Doumbouya min on ɗo, vie à la mort. Respect ko général Mamadi Doumbouya okki lan kon, considération, teddungal. Mi maayay fii makko. Mino ɗo anndi si mi jonni konngol an ngol, mo no faala laakara naatete yalte, miɗo ton. CNRD on, je suis dedans. Sans arrière-pensée, sans intérêt, nous sommes dedans. Donc, ɗum si metti goɗɗo, a faala wolu kala ko faalɗaa, wolta ko Payku Saare wolaali. Ko ɓurma ko moƴƴande tuubu ruttoɗaa arta ka leydi la Guinée ko ɗo sakkitorta. Général Mamadi Doumbouya yo continue golleeji makko ɗin, o waɗana ko jama la Guinée on faala kon. Déjà mi anndi wona o neɗɗo jogotooɗo heen, e wona neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma monaniiɗo yimɓe. Ay non onon mo yiɗon o hiɗon monani, ɗon wi'a ɗon waɗani yimɓe piiji. Vous allez lire l'air avec vos fausses histoires là. On en a marre de vous. Donc, haray fow no weltana, ber faamuɓe ɓen lan anndi kadi fow adhéra e arta, jokka programme ji ɗin. Et je vous adore beaucoup. Kono mi holliri non, on anndi fewndo ni programme ji ɗin no ɗuuɗi. O vidéo ɗo wata feƴƴude 20 minutes. Haray ko anndingol ɗon, jama on duwama faamugol ka pays ga. Wona ko nanton kon no wole ka yaasi. Vie réelle on la Guinée ɗo, e ko wona ko wolede ka yaasi, sa araali yiɗa a faamata. La Guinée ɗo hino ɓutti, hino deeƴi, sécurité no woodi. Mi haalani on ɗo kadi, kala yawiiɗo laamu ngun ko an waɗani hoore ma problème. Général Mamadi Doumbouya wi waɗen giggol, gollanen leydi ndin. O holli kadi kanko mo mari haaju ɓe jannga, waawataa winndude, waawataa janngude, mo mari haaju e ɓen, parce que na ɓen suɓi wongol Guinée en, ko ɓe Guinée en. O watti ɗon kadi jannguɓe ɓen, mo mari haaju e mum. Nane ɗo gokkoy nayi natti a échoué. Mi yiida e président de la République, mi wona échoué. A mi annda onon ko feetuɗon. Sa ari haa a yiidi e président de la République, tawi ɗum ɗon ko échec, haray onon jokke opposant mon, o opposant mon ƴiiƴam palla. Opposant ko laamotaako hay chef quartier. Men ɗon metta men. So on jaɓaali faamugol ɗum ko haaju mo, yimɓe on est bien logé. E ala. Hey, Général Mamadi Doumbouya, on est fier de toi, président. Un président zen, un président visionnaire, un président qui pardonne, un président qui met tous les Guinéens dans les mêmes pieds égalité, un président sans, c'est-à-dire sans discrimination. Guinée fof no fotana mo. In koy no jooɗi ɗo no inna. Minin, sina kaari, awa adde kaari lamminon mo ɗo, si tawi ko wonɗon ko wolde ko mbi ben mo. To nganndi ko wonɗon ko wolde ko goonga. Are ga tawo men ga. Trouvez-nous en Guinée. Nous, on est là. Men yahay kadi men tawa on ka jananiri ton kadi men wola fii Général Doumbouya. Men yahay, on va aller dans l'étranger, on parle de Général Mamadi Doumbouya. Haa men yiya ŋeƴƴoowo. Keɗon sikkude menen ko barki men ɗaɓɓata e mon. Yalton suɓoɗon ko faalaɗon kon, interdison Guinéeɓe ɓen ta ɓe suɓo ko ɓe faala, onon ko homɓe. Men suɓoto Général Mamadi Doumbouya la Guinée ɗo, men yaha Dakar, men yaha Bissau, men yaha Amérique, men yaha France, men wola fii makko. Haa goɗɗo ŋeƴƴa. Haa goɗɗo waɗa sut. On suma annday si ko an heɓi men. Président Mamadi Doumbouya est le père de la nation. C'est mon papa, c'est moi qui le dis. Si tawi non an a wakkilaaki ɗum ko accu ma. Yeji mon sa. Ɗum ɗon ko hakkunde men arrangeten. Na hakkunde mon e goɗɗo goo. Ça s'arrange entre nous, hein. Donc, vive président Mamadi Doumbouya. À bas la manipulation. Min mi haalani non, min miɗo mari ko mi ñaama de. Miɗo mari ka mi waalo. Min mi ara ɗo fii dogingol oto, miɗo mari oto. Ko hollugol on, je suis capable de venir en Guinée, je suis capable d'aller avec président Mamadi Doumbouya, et je suis capable d'approuver ce que je peux le faire. Donc, weltano ɗo Mamadou Julde Ba, weltano Baba Alimu président maggon, weltano kala ndaruɗo vidéo ɗo e ndaroyowo mo. Ay ɗon anndi ko jama wondete, menen haccu amen alaa e ko naafiki soofitata. Menen si naafiqiiru no moni, ɗum haray ko haaju mayru. Mi haalanno law, mi wi'i kala ko waɗante lan accite. Haa sikkon goɗɗum kala e lan e programme ji an ɗin. O yi'i hannde ɓurtu yarde yeeso ka. Moniɓe yo ɓe ndaar no ɓe monora. Vive Général Mamadi Doumbouya. Kala mo yiɗaa Doumbouya, mi yiɗaa mo. Ça, c'est clair. Ta ɗaɓɓu amitié hakkunde men. Et puis min tan o wolanan fii leñi leñi. Parce que na ɗum fewndi Lagine ɗo. Menen Lagine ko fewndi ɗo ko fii resansagol. Fii resansagol, ɗum hino fewndi ɗo. Fii ndaarugol no gollira, ɗum hino fewndi ɗo. Fii si ɗa mari métier, ɗum no fewndi ɗo. Fii si ɗa faala yo Lagine yaaru yeeso, ɗum no fewndi ɗo. Menen mo no faala affaire fulɓe maa soso, menen men wari ko wiyetee kon ethnie e pays amen o. Kala mo men nani no wowla ɗum ɗo, menen ko min soso, menen ko min fulɓe. On va te prendre, tu vas aller à Kalako là-bas, tu vas faire formation militaire. In koy naafigi oy. Men ɗum alaa ɗo de, si ka opposant, ka opposant guinéen fof, so ari ɗo fii affaire opposant leñi, tu vas lire l'air. Donc, haray ɗum ko ɗum woni nder ton. Jama yo anndu ko 2025 wona, wana e gere wona, na e piiro, na e yeddondiro. Haray ka tigi tigi no luttani en ɗo 4 minutes. Na non fii connexion alaa de hino wifi on, kono rendez-vous ji ɗin no ɗuuɗi buy. Donc, min fof yo weltano président Mamadi Doumbouya. Min hay so on weltanaaki lan hannde, so on yilan Lagine ɗo, miɗo e jam, ko weltani e président Mamadi Doumbouya. Ay ɗon anndi ko kanko holli, tout le monde peut aller ensemble. On faami? Mi yii programme mon o. Onon ko honno waaton souhaitirde siɗɗo mon yo naɓe kaso? Ko ɗum anndirton on moƴƴa ɓernde. Ko ɗum onon e laamu. Ah, mi wi'ataa on laamotaako de, kono onon e laamu, hiɗon woɗɗondiri e ɗum. Tere ben kullun kun. Menen men tewi, men waɗanay président on naafiqiyaagal. Ɗum mo metti o, yo waɗan opposant jo naafiqiyaagal. Nous, on s'en fout, on yiɗo grandingo, on yi. Ah, Simandou 2040, pop. Allah. O yi'a yo nene. Hey, welte nani. Tertoɗon mono mana. Donc, c'était ça pour vous dire que tout va bien. Je suis pas contre quelqu'un. Moi, je supporte le président de la République, son Excellence Général Mamadi Doumbouya, le père de la nation, le papa de Païkou Saré. Ngal pay, ngal laba, ngal nantu, ngal inde, sans birdi birdi. Donc, ɗum ɗon kala mo metti, yon tigi ɓeydu ceci. Kadi mi wattanan ɗon kiikalaajo laamotaako o pays ɗo. Ɗo. Ici là, kiikalaajo laamotaako men. Ko teddungal e mon de, si ɗum metti on. Aɗa eɗen habbi ko no waawɗon. Ko ɗum de mi wowli. Fillito kadi, ɓe ni kiikalaajo laamotaako o pays ɗo. Ɗum si metti goɗɗo, ça c'est son problème. Si tawi kiikalaajo laamoto e men yi'u, tawtaaɗo a élection, harnugol jama on aduna. O yi déjà mi maîtrise axe wangal, wartindiro lanni, manifestation lanni. Kala no jokki haaju mum, kala tiindiiɗo ɗo problème, fii opposant, tu vas lire l'air, ça c'est ton problème. Personne ne va te calculer. Hannde Guinée fof ko faala ko yo la Guinée change. Allah hokki men président Mamadi Doumbouya. Hannde la welti. Je suis très fier et on est content. Que Dieu protège tout le monde. Terti affaire leƴƴi leƴƴi. Donc je vous souhaite que de la bonne heure. Soyez sûr. Abou Oumar ndeysaan, la hannde ko ɗum waɗiri o vidéo ɗo e 20 heures. Ça fait plaisir de te retrouver, mon gars. Sois fort. Min na ngudditi hunduko an kon si wiya yo ko fermo. Nan bobo penu ma de, na mo yarnata papu ni. Min na dépense ben ma mi wuri yasin fermo hunduko an ko a feeti. Ko hunduko an ɗo ko hino udditi, goɗɗo fermali ko. Ko ɗo, ko ɗo ko udditi fii wolugol fii président Mamadi Doumbouya. Sino sati fermugol sekko mun kon kan. Je te le dis, hein. Ko hunduko an ɗa uddita ko ayna fermata ko. Je te dis là, si tu es contre général Mamadi Doumbouya, ça c'est ton problème. Mais ko hunduko an ɗo ayna udditi ko koɗa tertoto kono yiruɗa ko non. Ko nen mama ben ma inata fermu hunduko mum. Nami affaire ji ma pijani no iccuma. Donc, jokke ɗo yennindiron. E ko non fotuɗon, onon on janɗata aduna fof no yarde yeeso, on ɗon jooɗi ɓaawo. Donc nous, on est fiers de nous et je vous souhaite une excellente soirée. C'est pour vous dire que toujours Païkou Saré se porte bien et tout va bien. Souci zéro. Voilà, haray ko ɗum faalon anndintinde. Soyez des personnes, voilà, qui n'ont perdu rien. Restons au service du président Mamadi Doumbouya. Servons président Mamadi Doumbouya loyalement et on est de cœur avec lui. Il n'y a pas de président dans ce pays jusqu'à 2040 ko président Mamadi Doumbouya. Wassalam, yo welu mo mettata. Jooɗe ɗon gegere kiirooje. Donc, vive président Mamadi Doumbouya. On est en Guinée et on est fiers de lui. Que Dieu le protège. Voilà, bonne soirée, bye bye.